tulime siia Kehalasse 5. etapile. Eelmiste etappidega on natukene aia taha läinud, aga sellest pole midagi. Kehala rada väga äge. Loodame, et tuleb lahe päev. Esimene sõit. Stardi magasin maha, kuna seal oli starditulega oli minu jaoks väike segadus ja sealt ka jäin kohe 3. ja tagant tõusta proovisin, aga ei läinud nagu maksimumi võtma, sest esimene eelsõit ja kahju oleks kuskil seal üksteise otsas või seinas lõpetada, et vaatame, mida päev edasi toob. Teine eelsõit sai sõidetud. Start tunduvalt parem, tegime väikseid muudatusi ja saime hästi minema. Olime Aruaasal taga ja sealt tuli päris palju pori, mis segas nagu sõitmist, et ühel hetkel, kui oli vaja kojamehi panna, siis tekkis seal väikene segadus ja auto juhitavus kuidagi kadus peaaegu käest, aga sain kuidagi sealt edasi ja üritasin selle Aruaasale nagu järgi saada, aga ei teagi, mille taha lõpuks nagu jäi, et iseenesest kiiruse poolest oli kindlasti parem sõit kui esimene. Et vaatame, mis 3. saab, et teeme väiksed muudatused veel ja püüame paremini, et hetkel tulime üldis oma klassis 3. ajaga, et kokkuvõttes tegelikult väga hästi, et täna on kiired autod ka koos. Kolmas eelsõit on läbi. Ütleme nii, et siiani nagu võidusõidu mõttes kõige huvitavam sõit võib-olla ja auto need muudatused, mis me teinud oleme, andsid tunda ja läks nagu sõitmine mugavamaks enda jaoks. Ega väga suurt nagu midagi ei oskagi, et lahe võitlus oli Aruaasaga ja proovisin ka natukene ennast talle näidata ja tal üsna lähedal püsida, aga kahjuks möödasõiduvõimalusi nagu raja peal ei ole palju ja loomulikult on kiire ka, et vaatame, mis nüüd finaal toob. Loodame parimat.
finaal äsja lõppenud. Finaalis viimasest reast start lootsin, et mul õnnestub sealt paremini, aga kuna kontakti otseselt otsima ei läinud, siis seal kohta nagu parandada ei õnnestunud. Ei teagi, oli mingisuguseid ootamatusi, kus isegi sain mööda sõita ja üks hetk äkki tuli pidurdus maa peal jälle tagasi kõrvale ja infot ei olnud ka ja siis nagu ehmatas ja lasin tal uuesti rahulikult minna, et seal mingi suruma ei hakanud, aga muidu üldiselt auto sõitis hästi juhitav ja võib-olla selle võimsuse koha pealt natuke peab veel tööd tegema, aga nagu täna ajad ka näitasid, siis seal 4-5 meest 1 sekundi sees, et tegelikult oligi täna niisugune hästi tihe päev, et kõik sõitsid hästi. Ja muud väga ei olegi, et kohtume juba Väitses. No mis ma oskan öelda, tänane päev oli täis vingerbusse. Poiss sõitis tegelikult nagu kulda, aga teised sõitsid ka natukene ja ega tuleb rahule jääda, et Harjumäe ilmastikuolud olid siuksed kah, olid ja ei olnud meile liiga mitte sobivad. Aga ei, ma olen uhke tegelikult. Mees on tegelikult tulnud raske nädala peal. Eelmine nädal oli trenn, me käisime tegelikult Lääne-Eestis trennis, ja seal läks ka natukene vingerbusse tuli vahele, aga muidu mina jään rahule, et muidugi mul see Tanel meil natuke võiks mõne koha pealt juurde anda, saab anda, aga muidugi Siim tegi kõik, mis sai, et siin jääb ikkagi meeskonna taha rohkem praegu. Jah, aitäh. Pigem ei jää. Ja pigem ei jää meeskonna taha, aga ei taha öelda ka korraga, muidu ei saa äkki järgmine kord kaasa. Davai, aga mina tänan.